Ini satu kali. Ya, sampai bunyi. Nah, Terus lagi ditahan, dipencet, nggak usah dipencet touchscreen. Nah, ini kakinya nanti kalau sembuh Bude. Terus yang atas 2 jari. Kempes kakinya Bude, puji Tuhan, semoga sembuh. Harus di kamera, sudah tidak pakai tongkat lagi. Tongkatnya di gua. Nah, jalan-jalan ke Ciko, lari Bude. Wow. Tuh. Gimana Bude?